Un dato curioso sobre Ernest Hemingway es que tenía una afición muy particular, los gatos polidáctilos. Hemingway adoraba a estos gatos que tienen más dedos de lo normal. Se dice que su amor por estos animales comenzó cuando un capitán de barco le regaló un gato polidáctilo llamado Snow White. Hoy en día hay alrededor de 40 a 50 gatos polidáctilos que viven en la casa museo de Hemingway en Key West, en la Florida. Algunos de los cuales son descendientes directos, nada más y nada menos que de el propio Snow White.